مثل أيوب وبفرح يعقوب حين زالت الأحزان ربنا اغفر وارحم واعف عما تعلم فإنك قد عام إنسى خلقك والجنة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله نرجو الغفران ونوص القرآن وإيماع الإخوان لدعاء الرحمن سره والإعلان والحبيب المخفى قائما بالأسحار قائلا يا غفار بدلنا بالغفران لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الغفران استغفرني واسمع ولدن كل أجمع ولمن لك يطرق طالبا الإحسان وصلاة تتراني من خص بالإسراء وذيه فرى في جميع الأزمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا عالم سرنا ذكر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث ضرنا واعف عنا وكلنا حيث صرنا يا ربي يا عليك عليك وسلك الأمان ظن علينا بالإقرار وكلنا واستقبال يا ربي يا رب الأنبياء فقيرهم على الباب أنت وقعت بند الأسباب منتظرك بعد آمال يا علينا تبليك وعلى عنا وعافنا وقعنا وكلنا حيث صرنا وسعت جنوبا الخير خير وعنا فوق الذي رمى أقدامهم بالرحمة في الآية وفينا الكبار ومسع الكل بالرحمة يا سيدنا
علينا ذكر منا ذكر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا يا من يغفر قلبي حسبك الله أعطى حسبي فارحم بعافيك ذنبي واصلح صوتي والعمل ربي عليك سنادي كما إليك سنادي قصى وعدي فوق دائم الأنيا عليك تكرمنا تذكر تقرأ عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قلنا يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يعد بك ظني يا ملك الملك يا واشكو إليك وأبكي من جود ظلمي وإركي وسوء فعل وتركي وشهوتي والقلب علينا سرنا لا تهديك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا وحمدنا يهدينا من كل خير أقيما فيها الملا يا مقيما وأشوى عبد واشغال يا ويلنا سريا عن السبيل السوية أو حد روج عليا وقصد عليا والمال علمات وعافنا وفعلنا وكلنا حيث كنا يا ربي وغلبتني وبالأمان سببني وفي الخطاة كبتني وخيلت لي الأقبال قد استعنتك ربي على مجرد قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى ربي الجاي عليك سر منا لا تذكر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث قمنا أنبياء غيرك في علينا الأوابي فليس شاء المخافي عليك تقصير وإكمال يا ربي أحكم بما فيك يشاء أليم عذابي ويرتقي من ثوابي وخير رحمتي عليك السر
وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث قلنا قد نجاك بعذري وبالجزاء وفقري وانزل ليصرك عذري بما بدون والإقبال يكن عليه بالتوبة تنزل من كل عوبة واسمه من شر عوبة لكل ما عنه قد يا علما سري بنا لا تبدي الستر عنا وعافنا واعف عنا واغفر لنا حيث قلنا فأنت مولى الموالي المنزل كمالي وبالعلا والتعالي على تعظم الألفان جودا وفضلا وبرا يغفر لك وتوجه وذكرا وشكرا والإله يا علم السر بنا لا تفتك عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا رب أنت النصير فلقني كل خير والأنجنا نصير واختم بالإيمان أجل وقلب كل على مزيد ضلالا من كلم المسألة محمد حبيبا علم السر كرنا تهديد وعنا وعبنا وطعنا وكلنا حيث قلنا والحمد لله شكرا على نعم وتقوانا نجزم وجارا وبالخزايا والأعصار يا عليم السر لا تفتكر وعنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الهادي وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك
أدرك إلهي دارا قبل الفناء والهلاك يا أم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ومن ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين نسألك أن يعطي العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا هدي أنت السميع القدير نقى الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين نظرة تزيل العذاب عنا وتسلمنا منا وكل هدى نطره بكل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين سلك بجاه الحدود وليقيم الحدود فينا ويخفي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يصيح كل الحرام يظهر كل الطغام يعدل بين الأنام ويميت الظالمين رب اشفي الفؤاد نافع مبارك يدور في كل عام على ثمر السنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ربي بنا شاكرين وتوفى المسلمين وابعث من الآمنين في صراط السابقين بجاه الرسول خذ ربنا بالقبول وهب لنا كل سوء
رب استجب لي آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وارد على المسلمين عطاك ربي جزيل وكل فعل جميل وفيك أنا طويل فجد عن الصغيرين يا ربي طهرنا من فعلك فلا يطاق فلتن بفكر ظلام لمن بذنبه رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صل على المسلمين واغفر لكل ذنوب واستر لكل عيوب واكشف لكل الكروب واغفر لدى المؤمنين واختم بأحسن ختام إذا دانت انصراف وحان حين الفتن وسال رشح الجديد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صل على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا ربي بالمصطفى بلغ قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين آمين على المسلمين. يا الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن خاتمة يا الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن خاتمة يا الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن خاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا للأوطان سالمة وللقلوب آلمة قلوبهم معيشمة وبسلمية كازمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فهي المنتهى قد خال أنبابها
يا الله بها يا الله بها دعواتي بتأمى يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ربنا يا ربنا واغفر بنا واغفر لنا واختم بخير عندنا عند اليوم اللقاء يا الله بها يا الله يا الله بها يا الله يا الله بهذه الخاتمة والموت آتنا كل له منه مصير من كان من أو نسير فهو مصير حقا يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ثم إذا بالفأذان وأرسلوا كوفنوا فشايعوك والحجر وصرت فيه فخاما يا الله بها يا الله بها الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا بكل يا معين إذا وشاء الملك بالوقتين إلهي باليقين من قبل يوم لا إله يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله الله بحسن الخاتمة المطار وإنما لي للمنار فكر وأمعن بالنظر ولا تكن كسائلا يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن وحسبنا كل زلال فيك أمان تغير عظاما يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة قال هذا حين الانتقال والأمر ولا في ضلال لكني أرجو الجلال بجاه والد فاطمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله
بحسن خاتمة بجمال والفاتحة ومن بحسن خاتمة بجاه والفاتحة ومن بحسن خاتمة بجاه والفاتحة والماضي بحسن خاتمة يا الله يا ذا القادرة يا الله بحسن خاتمة يا الله يا الله بحسن خاتمة. Subhanallahi wa bihamdihi wa syafi'ina Rasulillah Muhammadin Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sa'iri ibadillahi sholihin Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yahmina بمياتهم ويمدنا بمددهم ويدخلنا في شفاعتهم ويرفعنا ببركاتهم ويرزقنا محبتهم بأخلاقهم ويحشرنا في زمرتهم في عافية. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فإلى روح المهاجر إلى الله أحمد الإسلام وسلف به علي بن علي خالد يوسف وسلف به مقدم محمد بن علي باعلم وسيد علي عبد الفقيه وسيد عبد الرحمن بن علي عبد الفقيه وإخوانه وسيدنا علي وعلي بن الفقيه وإخوانهما وعلي وعبد الله بن علي بن الفقيه وسيدنا محمد مولى الجميل والشيخ عبد الرحمن السجاف وأولاده والشيخ أشياء بكر الصفا والشيخ المختار وإخوانهما والشيخ عبد الله إدريس وأولاده أبو بكر والذين وإخوانه والشيخ علي بن أبو بكر بن عبد الرحمن بن علي بن أحمد بن الدين وسيدنا محمد بن حسن جمال الليل وسيدنا محمد بن علي بن عيد وسيدنا أبو بكر بن عبد الله بن شميل وسيدنا أبو بكر بن سلام وسيدنا عمر عباس والحمد عبد الله الحجاج والحبيب عمر الأنصار والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن الفقيه والحبيب محمد وعمر بن يزيد بن سليم والحبيب أحمد بن عمر بن سليم والحبيب حاتم بن عمر وسيدنا طاهر وعبد الله بن حسين بن طاهر وسيدنا أحمد بن محمد المختار وسيدنا أبو بكر بن عبد الله العطاس وسيدنا أحمد بن حسن العطاس وسيدنا عيدروس بن عمر الهبشي وسيدنا علي بن محمد الهبشي والحبيب عبد الله بن الشيخ عيدروس والحبيب أحمد بن عيدروس العيدروس بن عبد الرحمن المشهور بن علي بن عبد الله بن علي المشهور والحبيب سالم بن حفيظ والحبيب بن الحبيب محمد والحبيب علي بن عبد الرحمن المشهور والحبيب عبد الله بن عمر الشافعي والحبيب علي بن عبد الله بن شهاب الدين وبن محمد بن علوي والحبيب بكر عباس الهبشي والحبيب أحمد شرحكت والحبيب بن أحمد السجاف وجميع سادتنا أبي عالم الشيخ سعيد المحمودي والشيخ سالم بن فضل باقطان والشيخ علي بن محمد الخطيب والشيخ سعد بن علي الملحد والشيخ عبد الله بن أحمد بن سعود وصولهم وفروعهم وذريتهم ومن حقوق عليهم أجمعين ومشايخ الحضرة الجميع ووالدينا وأولادنا وأهلنا المشايخين ومعلمينا وصلى الله وجميع المسلمين أن الله يعطي درجاتهم في الجنة ويغفر لهم ويرحمهم ويسكن الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حبائب أصحاب القهوة والبخور والكرامة ومن جاء منهم خير أو وصلنا بخير ومن كان سببا لهذه الجمع العظيم والقراء والمستمعين أن الله يجمع أحوالهم
ويكون في عونه ويتقبل منهم ويغفر له ويغفر لوالده ووالدينا ولجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا وإياكم من كل أذى والبلوى مع العافية دائمة التامة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفريضة كلمة القول الشريفة وليس الأنبياء ويسوع الإمام والأمة والرحيم الرعية يفرج على المسلمين وبيعلمهم برحمته أهل النافعة ويشرف الخير والبركة ويعجل بها ويسر إحسان العافية ويغفر ذنوبنا ويسر عيوبنا ويستغفر ذنوبنا ويحسن أخلاقنا ويوصل الحلال رزقنا ويكفينا شر أهلنا والبليات ويكفينا رافدا والمحن ما ظهر منها وما بطن ويثير أعمارنا في طاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكامل محبة محمد نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفي الشريعة الأولياء بكتابه الصالحين ويعطي كل سيدنا ومنكم سؤالا ومأمولا على بيت الله ورسوله ويبلغنا كل خير ويعاملنا معاملة الخير ويغفر كذلك الله المسلمين أجمعين تقبلهم بما يقولون على نفسنا ويمن على الجميع بكامل حسن سابقة وحسن خاتمة عند الموت في خير وعافية وعافية ويأخذ به محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sedikit kita bulan ini kita kupas bagian yang kita baca. Kita mengupas dapat di bawah dulu. Kita mengupas sedikit daripada yang kita baca sehingga kita bisa memahami. Dan tidak apa-apa sambil diartikan di situ tidak masalah ya. Sambil diartikan tidak apa-apa. Jadi kebanyakan dari yang pertama ya, ya Latiful lam yazal, ini banyak tawasul dengan para dzurriyyat Nabi. Ya, tawasul dengan keluarga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana sebaik-baik manusia yang ditawasuli setelah para nabi adalah keluarga Nabi. Karena itulah ada qasidah yang sangat fenomenal, yaitu sholawat Badar. Sholawat Badar itu tawasul dengan bi ahlil Badr. Ahlil Badr ini bukan yang hadir perang Badar, tapi ahli Badar ini keluarga Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itulah tawasul dengan keluarga Nabi itu sangat utama. Kenapa? Karena apa yang ada pada Nabi juga ada pada mereka. Sehingga di sini disebutkan, kita sedikit mengenal siapa-siapa sih yang dijadikan tawasul ini, sehingga kita walaupun nggak ngerti banyak, minimal ngerti sebagian. Kenapa? Karena memang inda dzikris sholihin tanazzalur rahmah. Jika disebutkan orang-orang soleh, turun rahmat Allah. Ya. Seperti yang di sini katakan, wa mim maudin wabili kasyekh Abdul Qadir, itu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, termasuk daripada wali-wali besar, bahkan rajanya para wali. Ya, sehingga beliau pernah mengucapkan, inna qadami tahta ragabati kulli wali, kakiku ini di atas semua pundak wali-wali Allah. Kakiku ini ada di atas semua pundak wali-wali Allah sampai hari kiamat. Ini ucapan daripada Syekh Abdul Qadir. Tanda bahwasanya semua aulia itu ya, itu ada di bawah beliau, di dalam mangkobahnya. Sehingga beliau akan digeliri dengan Sultanul Aulia, rajanya para aulia, para wali.
Man khussa bisarairi, yang beliau dikhususkan dengan sarirah, yaitu dengan ilmu-ilmu batin. Bainal ibadi sholihin, di antara hamba-hamba Allah yang soleh yang lain. Banyak orang soleh, tapi untuk beliau dikhususkan banyak sekali. Tsummal faqih jadduna, kemudian al-faqih muqaddam, kakek kami. Ya, faqih muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, disebutkan oleh para ulama bahwasanya Sultanul Auliya kalau di dunia itu Syekh Abdul Jilani. Nanti di alam barzah Sultanul Auliya adalah faqihul muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Sehingga disebutkan nihayatu Syekh Abdul Qadir bidayatu al-faqihil muqaddam. Ya. Puncak daripada Syekh Abdul Qadir adalah permulaannya Imam Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kemudian wabi banih, dan putra-putranya, dukhrina, itu simpanan kami. Mereka ini simpanan kami. Hanya simpanan, yaitu sesuatu yang dikeluarkan ketika dalam keadaan butuh. Wa alwina, yaitu alwi, alina, Ali bin Alwi. Wal kutub segafin makin, dan al-wali kutub al-habib Abdurrahman bin Muhammad as-Segaf, yang beliau itu digari as-Segaf pertama kali, ya. Segaf ini artinya atap. Arti atap yaitu beliau di masanya menjadi rajanya para wali. Bahkan di waktu itu anak-anak beliau disebutkan oleh seseorang wali yang mukasyif mengatakan, kulluh auladus Segaf, semua anak-anak as-Segaf, yaitu anaknya Abdurrahman as-Segaf ini, adnahum, yang paling rendah, yang paling rendah derajatnya ini kal Junaid, seperti Imam Junaid al-Baghdadi, wali-wali besar di masanya, pemimpin semua thariqah as-sufiyah, itu Ibnu Baghdadi. Itu minimal, paling kecil. Wabil Mihdari, kemudian putranya yaitu Al-Muhdar, Habib Umar Muhdar bin Abdurrahman as-Segaf, yang beliau an-nadabi bil asrari, yang memiliki rahasia-rahasia yang besar. Hamil himar wal hamil hima wal jari, pelindung daripada semua orang yang berlindung kepada beliau. Digelari Al-Muhdar karena kalau ditawasuli cepat hadir. Umar Muhdar ini ketika ditawasuli cepat hadir, sehingga digelari Al-Muhdar. Al-Muhdar ini yang cepat hadirnya. Ya. Kemudian Al-Aidrus Fakhruna, itu Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus. Ya, Abu Bakar As-Sakron ini saudaranya Habib Umar Muhdar, putra daripada Habib Abdurrahman As-Segaf. Nah, beliau punya putra namanya Habib Abdullah yang digelari Al-Idrus. Ini Al-Idrus Akbar Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Wa syaikhuna Haddaduna, dan guru kami itu Haddad, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Huwa gauthuna huwa kanzuna, dia adalah gauthuna, orang yang kami panggil ketika kami mendapatkan masalah. Ini tawassul ngaran. Biasanya ya aqtab, ya anjab, itu memanggil para arwah at-tahirah. Huwa maladul laidin, dan beliaulah adalah tempat kembalinya orang-orang ketika dapat masalah. Maksudnya apa? Maksudnya tawassul dengan beliau. Wa Syekh Abu Bakar Al-Humam Ibn Salim Abdul Husam. Kemudian Syekh Abu Bakar bin Salim, ya, yang mana beliau itu Syekh Abu Bakar bin Salim bin Abdullah, ya, bin Ali bin Abdurrahman As-Segaf. Intinya cucu langsung dari cucu beberapa daripada Habib Abdurrahman As-Segaf, ya. Wabinaihi, dan putra-putra beliau Habib Husain bin Abu Bakar. Habib Husain ini gurunya Habib Umar bin Abdurrahman Al-Awtas, gurunya Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Sahib Syi'ib, yang mana Habib Ahmad ini termasuk karomahnya itu, ya, tidak memandang beliau kecuali meninggal. Yang mandang beliau meninggal. Yang wali melihat beliau buta. Kenapa? Karena badan seluruhnya penuh dengan lafaz jalalah, lafaz Allah. Itu di akhir-akhir umur. Sehingga Habib Abdullah Al-Haddad ketika beliau menyebutkan Habib Ahmad ini di dalam qasidahnya Al-Ainiyah,
Beliau mengatakan wa ka sahibi syi'bil muhayyab Ahmad, dan seperti sahibi syi'ib al-muhayyab yang ditakuti Ahmad, yaitu Ahmad bin Muhammad. Man bil jalalati sarakal mutadarri, seseorang yang dia ini dengan lafaz jalalah sudah menjadi pakaiannya, kayak jadi pakaian, artinya seluruh badan lafaz Allah, sehingga kalau wali melihatnya buta, kalau bukan wali meninggal. Ini kata ulama maqam musawi. Nabi Musa setelah beliau berbincang dengan Allah, itu wajah beliau penuh dengan cahaya, sehingga yang melihat wajah Nabi Musa langsung meninggal. Karena itulah dalam kitab Nurul Dhalam, habis turun dari kursi itu, Nabi Musa pakai burku agar tidak banyak yang cedera ketika melihat beliau. Dan ini sama dengan karomahnya Habib Imam Ahmad Al-Badawi yang sering ditawassul itu bi Rasulillahi wal Badawi. Imam Ahmad Badawi demikian. Beliau itu seumur hidupnya pakai cadar penutup karena seluruh wajahnya penuh cahaya. Penuh cahaya. Ada muridnya disebutkan dalam manaqibnya. Muridnya mengatakan, "Ya Syekh, saya 20 tahun belajar sama Anda tapi enggak pernah lihat wajah Anda. Jangan wahai putraku, engkau meninggal engkau. Enggak apa-apa wis. Daripada 20 tahun enggak pernah lihat guru kayak apa. Disingkap meninggal langsung." Ya, karena ini bagaimana keramah mereka demikian. Mungkin kita nganggap, oh masa Ustaz kayak itu. Ya, kita tidak pernah ketemu orang yang demikian. Dan apa yang mereka dapat di zaman itu, zaman sekarang juga ada. Cuman tidak populer, tidak diviralkan. Ya, tidak diviralkan. Nah, kemudian Wabini Zain Ahmad, itu Ahmad bin Zain Al-Habsyi, ya. Wa nuru kulli muhtadi wa Ja'far bin Ahmad bin Zain Al-Habsyi, ya. Itu daripada putranya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Kemudian Bidil Yaqin Al-Attasi bi Abdurrahman bin Umar bin Abdurrahman Al-Attas, dikali Abdul Husain. Dia punya putra Husain bin Umar bin Al-Attas. Wabil Khalifah Al-Baros, dan khalifah beliau Syekh Abdullah bin Ali Baros. Ya. Kemudian ini banyak yang di sini ya. Intinya adalah yang rata-rata jadi orang-orang yang ditawasuli ini adalah orang-orang para dzurriyyat Nabi SAW. Sehingga seyogyanya ini menjadi bacaan tetap para habaib. Di mana-mana para habaib membuka majelis ini, Habib Saudan. Karena tawasul dengan kakek moyang mereka. Yang lebih berhak bertawasul dengan kakek moyangnya, cucu-cucunya. Sehingga diikuti oleh para muhibbinnya dan lain sebagainya. Ya. Nah, kemudian kita membaca yang dari qasidah ya ilahal alim itu. Dapat saya menerjemahkan menurut la ilaha illallah ya. Jadi memang kalau kita ngerti arti itu enak. Kita baca qasidah, tahu arti itu lebih khusyuk ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, minallah, hanya dari Allah, narjul ghufran, kami mengharap pengampunan. Ya Hannan, ya Mannan, wahai zat yang maha belas kasih. Ya Mannan, wahai zat yang maha memberi. Disebutkan kalimat ya Hannan, ya Mannan itu ya kalimat yang sering diucapkan ahli neraka waktu di neraka. Disebut ahli neraka itu di neraka sering dengar ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Yang di neraka itu. Kata Malik, percuma kalian baca di sini. Cuma kalian baca itu di dunia manfaat. Kalau di sini nggak manfaat lagi. Ini sudah hari balasan, bukan hari amal lagi. Ini hari balasan aja. Jadi amal kalian pun nggak faedah. Itulah ya Hanan ya Manan ini disebutkan bacaan untuk orang-orang yang mengalami kesusahan. Ulangi ya Hanan ya Manan, ya Hanan ya Manan. Ya Qadimal Ihsan, wahai zat yang maha dahulu kebaikannya.
Artinya kebaikan Allah itu sudah dahulu qadim. Bahron judik malian, lautan kemurahanmu sangat penuh. Bahron judik malian, lautan kemurahanmu sangat penuh malian. Jud lana bil ghufron, maka bermurahlah kepada kami dengan ampunanmu. Bersifat murahlah, berdermalah kepada kami dengan ampunanmu. Jud lihadzal insan, bermurahlah ya Allah kepada manusia ini, itu dirinya. Ini qasidah digubah oleh Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Ahmad bin Al-Muhdar itu ayah daripada Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar Bondowoso, yang beliau menantunya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi yang digubah Ampel. Ya, Habib Muhammad bin Ahmad bin Muhammad. Nah, Habib Muhammad ini putranya Habib Ahmad pengarang. Ya. Abdi su'in khozian, ya, bermurahlah ya Allah kepada manusia ini, hamba yang buruk, khozian yang penuh cacat. Min dunubih, karena dosa-dosanya. Wahlan, penuh dengan wahlan ini penuh lumpur dosa, ya. Wahlan, penuh lumpur dosa. Khaif inna ghadban, yang dia sangat takut jika engkau murka. Rabbana nasta'fik, wahai Tuhan kami meminta ampunan kepadamu. Rabbana nasta'fik, ya Allah kami meminta kecukupan dari engkau. Walana dhannun fik, dan kami memiliki prasangka baik kepada engkau. Artinya engkau maha pemurah, maha pengampun, maha memaafkan, maha ini, itu namanya prasangka baik. Orang kalau dalam kepepet itu harus prasangka baik kepada Allah, khususnya waktu hendak wafat. Ya, paling bagus ketika wafat itu harus diperbaiki prasangka dia kepada Allah. Dan bagi orang yang menemani orang yang sakaratul maut, untuk membesarkan husnudzon dia pada Allah. Kadang-kadang orang kalau rasa takut yang terlalu itu sampai kepada batas putus asa. Ini nggak boleh. Saking takutnya itu saja jangan. Oh, insya Allah, Allah maha pengasih, Allah maha pengampun. Biasanya ini orang mau wafat, ketakutan dosanya, sehingga dia dalam keadaan husnul itu, Allah akan memberi dia ampunan. Karena dalam hadis qudsi Allah berfirman, ana inda dzanni 'abdi bi. Aku itu tergantung prasangka hambaku kepadaku. Ya roja ahlil iman, wahai harapannya orang-orang beriman. La tukhayyib roji, janganlah engkau menyia-nyiakan orang yang mengharap. La tukhayyib roji, jangan engkau membuat putus asa orang yang mengharap. Tahta babik laji, yang dia ini bersimpuh di bawah pintumu. Di bawah pintumu. Lam yazal biddaji, yang senantiasa di tengah malam qailan, dia mengatakan ya Hanan, ya Hanan. Ini biasanya kalau di pondok qasidah ini dibaca ketika sebelum subuh. Ya, Abu Hasan sering saya baca ini. Kalau sebelum subuh itu waktu-waktu yang Masya Allah, waktu-waktu yang hati ini jernih ya, sehingga baca ini akan lebih khusyuk. Bi'azimil asma wa sifatil udmah, dengan nama-nama engkau yang agung dan sifat-sifat engkau yang mulia. Wal malaik jamma, dan demi malaikat-malaikat seluruhnya. Wa bijahil Quran, dan dengan keagungan Al-Quran. Ini tawassul beliau dengan semua nama Allah, semua sifat-sifat mulia Allah, semua malaikat, dan dengan Al-Quran. Bin nabiyil ummi, ku bertawassul dengan nabi yang ummi. Wa Khadijah ummi, dan Khadijah ibuku. Wal baturil khadmi, dan al-batur Siti Fatimah Az-Zahra al-khadmi, yang terakhir. Nah, terakhir di sini nggak ada duanya lagi. Setelah Siti Fatimah nggak ada yang selevel Siti Fatimah setelah beliau. Sayyidatin niswan, dan beliau penutup seluruh perempuan-perempuan yang mulia. Bin nabiyyin al-jam, demi keagungan para nabi-nabi. Min abina Adam, dari ayah kami Nabi Adam.
wa binuhil aqdam, dan dengan keagungan Nabi Nuh yang telah lalu, wa Khalilur Rahman, dan Khalilur Rahman Nabi Ibrahim alaihissalam, sang kekasih Ar-Rahman. Bin Nabi ibn Maryam, demi Nabi ibn Maryam Nabi Isa, wa bihudil akram, dan demi Nabi Hud yang mulia di masanya, wa bihadunil am, dan dengan Nabi Hadun al-am, sang paman. Nabi Hadun ini kuburnya terletak dekat dengan Nabi Hud. Ya, biasanya orang kalau ziarah Nabi Hud di bulan Sya'ban itu ziarah ke Nabi Hadun juga. Termasuk nama-nama Nabi itu Nabi Hadun. Wan Nabi ibn Imran, dan demi Nabi putranya Imran yaitu Nabi Musa. Wa bijahil ashab, demi keagungan para sahabat Nabi. Wa bijahil aqtab, demi keagungan para wali-wali kutub. Wali kutub itu wali pimpinan para aulia dalam satu masa cuma satu. Ya, presiden para wali di masa itu namanya wali kutub. Di masa Habib Abdurrahman As-Segaf, beliau mengatakan di Zambal. Zambal ini terkenal juga dengan Bashar. Ya. Bashar itu nama kuburannya, Zambal itu nama tempatnya. Di Zambal itu, kata Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Segaf, terkubur 80 wali kutub. Di sana itu 80 wali kutub. Di masanya Habib Abdurrahman masih hidup. Beliau belum di situ, Mas. Belum wali-wali abdalnya, autatnya, anjabnya. Masya Allah. Ya. Itu di Zambal. Nah, kemudian wal wali al-awwab, dan seorang demi wali yang sangat banyak kembali kepada Allah, Syekhuna Basaudan. Itu syekh kita Basaudan, Habib Abdullah bin Ali Basaudan, pengarang penggubah ini. Tapi beliau menyempurnakan ya daripada gurunya. Bimasyaihil Islam, demi para guru-guru Islam, ahli ilm wa ahkam, orang yang memiliki ilmu dan mengerti hukum. Wal wali bin Bustam, demi wali yaitu Abu Yazid al-Bustami. Bustami ini wali besar ya, dan istilahnya termasuk yang ditawasuli. Wal wali bin Jailan, dan wali Syamsuddin bin Jailan. Nah, ini diantara tawasulnya beliau. Kemudian di ahli turbah Bashar, demi orang-orang para aulia yang ada di turbah. Turbah ini makbarah yang ada di pekuburan Bashar. Bashar yaitu Zambal. Wal faqihil mishhar, dan demi faqih al-mishhar yang terkenal di Muqaddam. Wa al-alwil abror, demi keluarga daripada alwi yang abror yaitu Bani Alawi. Man bihim halizan, yang dengan sebab mereka keadaanku menjadi baik, menjadi indah. Ya. Ini kalau kita terjemahkan banyak. Tidak apa-apa nanti diartikan sambil diharokati, karena sebagian kita mungkin kurang lancar baca karena nggak ada harokatnya. Coba mungkin bulan depan bawa pulpen semua ya. Jadi biar diharokati dan diartikan. Ya. Kasih nama pun tidak apa-apa. Semoga saya kasih nama khusus ya, silahkan, tidak apa-apa. Biar kebaca orang lain. Allahu a'lam bishawab. Baca dulu. Oke, yang mana lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah. صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها
ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، بكل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، بكل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم يا ربنا شكرنا ربنا برسائل وإنك ممجد بركائنا بوادي. اللهم يا ربنا شكرنا ربنا برسائل وإنك ممجد بركائنا بوادي. اللهم يا ربنا شكرنا ربنا برسائل وإنك ممجد بركائنا بوادي. اللهم يا ربنا شكرنا ربنا برسائل وإنك ممجد بركائنا بوادي. تقبل الله منكم منا ومنكم، تقبل يا كريم.